aujourd'hui, comme je vous l'ai expliqué, on va se retrouver pour une après-midi de pêche. Donc on va pêcher le carnassier sur un étang qui est relativement jeune, qui a une trentaine d'années, donc qui possède du brochet et des perches. Donc on va essayer au moins d'attraper quelque chose pour vous le montrer. Allez, à tout de suite. En fait, c'est un plan d'eau qui est quand même très jeune. Il a une trentaine d'années, à peine. Et voilà, c'est un étang qui est privé, qui appartient donc à ma famille, qui est très peu profond. Au plus profond, il doit faire 4-5 mètres au mieux. Donc il n'y a pas de grosse profondeur. Et au niveau de cheptel de poissons, on a en grande majorité de la carpe. Il y a même de très belles carpes. Je ferai peut-être une petite vidéo sur la pêche à la carpe pour vous montrer un petit peu, parce que là c'est sûr, si je fais une vidéo sur la carpe en été, on aura des beaux poissons. Mais au niveau des carnassiers, c'est un petit peu plus limité. On a un peu de brochet, avec des jolis brochets qui peuvent atteindre, je pense, je vais avoir une touche, qui peuvent atteindre, je pense, 80 cm. Ça commence à être des beaux brochets. Et voilà, c'est un étang qui n'est pas énormément pêché, vu que c'est un étang privé. Et voilà, je suis un des rares pêcheurs à venir sur ce plan d'eau. Et voilà, donc il y a les poissons que j'ai pas pris, les rares poissons que j'ai pas pris, c'est des poissons qui n'ont jamais été piqués. Donc du coup, c'est très agréable de prendre des poissons qui n'ont jamais été piqués, qui sont encore quasiment sauvages. Allez, on continue, puis on va essayer d'en prendre un quand même. À savoir que ici, pile à même endroit, sur ce plan d'eau, j'ai pris 3 brochets, au même endroit. Le dernier que j'ai pris sur ce plan d'eau, c'était ici. Ça veut rien dire. Ça veut rien dire du tout, mais il y a une petite cassure à 2-3 mètres de moi là, où les brochets aiment bien s'y mettre. Alors on va prendre ça comme un signe. Dernier lancé ici. Putain, j'en avais un. J'ai une touche. Ok. J'ai eu une touche, ça c'est sûr. On va passer tout doucement.
persister. J'ai eu une touche, j'en suis sûr. J'ai eu une touche ici. À peu près à une dizaine de mètres en face. J'ai senti un coup dans la ligne. Alors j'espère qu'il s'était pas piqué. Sinon on va pas revenir. Mais on va persister. On va essayer d'exciter encore un peu. Qu'ils reviennent. J'aimerais pas le rater. On va rebalayer toute la zone. On va le prendre, on va le prendre. On va le prendre ce brochet. Ferré, je l'ai. Je l'ai, yes. Je l'ai. Je l'ai eu, yes. C'est bon, j'en ai un. Je sais pas si vous le voyez, j'espère que vous le voyez. Il n'est pas piqué correctement. Si, il est bien piqué. Il est bien piqué. Yes, c'est bon, on l'a. Yes. Et voilà. C'est bon, je l'ai. Et voilà. Ah, j'avais raison de persister. Alors vous allez moins bien entendre parce que j'ai mis le caisson. Mais voilà. Voilà un beau brochet. J'ai senti une touche. Il devait pas s'être piqué parce qu'il est revenu sur une pause. Et voilà, il a ferré. Ouais, c'est pas piqué, c'est pas très bien piqué, hein. Juste au bord de la gueule et sur le crâne, juste au-dessus de l'œil. Donc voilà, on peut voir ici, juste au bord. C'est un beau brochet, je vais le mesurer, je vous dirai la taille et je vous montrerai un petit peu mieux sous un nouvel angle. Allez, à tout de suite. Voilà le brochet. Donc voilà, maintenant cette vidéo est terminée, j'espère qu'elle vous aura plu et on se retrouve très vite pour de prochaines vidéos. Allez, ciao!